Benzo cun piaghere a coro in manu pro un'amigu chi connosco e chi isco chi sa teoria no li bastat e sos valores in sos cales isse credet los pràticat in su die pro die. Duncas custu est unu votu chi si podet dare cun seguresa e si nde podet chircare puru àteros, ca est comente ca sa diferèntzia chi b'est tra Paulu Zedda e unu candidadu medianu no de custos partidos chi no bi sun cras in su chi naran oe, est sa matessi diferèntzia chi bi podet àere tra s'ària chi si respirat in unu salone in ue b'at unu muntone 'e zente chi est serradu dae med'ora e su nuscu de fiores friscos chi b'est in su sartu. Penso in cussèntzia de s'ànima de èssere narende sa veridade como e poi apo intesu puru su chi an nadu sos àteros, custu custa calidade de friscura e de puresa est su primu motivu, chena contare poi s'amistade, eo puru lu connosco, l'ammiro comente cantadore, isco su chi sa bona voluntade chi bi ponet, s'impignu e sa cumpetèntzia E duncas est una veridade cumproada dae sos fatos e in polìtica no no bi podet àere nudda pius seguru de custu. Dia chèrrere pro Pàulu, a parte su resultadu eletorale, chi sa bona sorte l'acanset totu su chi disizat e isperat.